Makasih ya, Mbak Pipah. Mbak Pipah emang perhatian sama Bulek. Nggak seperti itu. Orang yang pakai kain oren sama kebaya coklat. Kayaknya tuh selalu bersuka cita kalau Bulek itu lagi kesusahan. Kurang perawatan dan kurang kasih sayang. Pak Tur, mbok jangan nyenggol-nyenggol perasaan saya toh. Aku ngomong masalah mesin jahit loh, Dewi. Lah itu tadi yang kurang kasih sayang. Apa itu namanya kalau bukan nyenggol-nyenggol perasaan saya? Artinya walaupun benda mati itu ya perlu perhatian. Kui, kui, kui. Sekarang Pak Tur malah nyama-nyamain saya seperti benda mati. Pak Tur tega. Ya apa toh? Mbak, ini jadi nggak, Mbak? Kasih anda ruang. Jadi sekarang tugas antum berdua sudah jelas ya. Sebelum Mang Dharma terpengaruh oleh Avoy, kita harus lebih dulu memberikan pencerahan kepada Mang Dharma. Ana nggak mau Umi itu terpengaruh oleh Avoy dan konco-konconya. Ana mau Umi dan pesantren steril dari pengaruh Avoy. Tapi Ambo masih ada yang belum paham, Wan. Bang, gimana Ki? Ada dua target, Bang. Cuman butuh beberapa hari buat mastiin kita bisa gasak atau nggak, Bang. Bagus. Orang, Bang. Di jalan, Bang. Ya udah, gua balik ya. Siap, Bang. Bawa berkah emang nih kaosnya Pak Ang. Bukan cuma di sini doang, banyak yang minta juga tempat lain. Saya pulang duluan ya. Ayo Pak Haji. Gelas kopinya saya titip dulu. Siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Haji ya. Sama. Ang mana? Tadi sih dia bilang mau ke toilet. Sakit perut dia. Dia mungkin habis ngeliat muka dia nih. Ya aneh sih. Jadi, kita cabut dulu ya. Woi. Nanti besok berdua lagi ke pasar makmurnya. Gua pikir sih harus bertiga yang Pang ya. Bagus tuh. Iya. Lu kan mungkin Mang Dharma di sini. Iya. Pak Poy, iya. Iya deh. Urusan Mang Dharma serahin sama gua aja. Cakep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Poy, kayaknya kalau gue liat kayaknya kurang enak badan. Lu minta kerokin sama Wianti kalau misalnya ya. Cuman masuk angin dikit doang. Sehat terus semuanya. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Catat, catat. Topik, ayo kita mulai. Ayo. Ayo, Siap, balik Pak. kanan. Bibah. Perempuan tuh emang dilamar. Dan memang sudah jadi sunatullah. Dan fitrahnya perempuan itu emang dilamar. Berarti perempuan itu memang harus menunggu ya? Ya, laki-laki juga bisa sama dengan perempuan, menunggu. Tapi maksud saya teh, menunggu jawaban dari perempuan yang dilamarnya. Bibah, punten. Saya taunya cuma itu doang. Punten ya. Makasih ya, Kang. Sama-sama. Ya udah, kalau gitu saya permisi ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bapak-bapak, terima kasih banyak ya. Sama-sama. Mari Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alif, ba, ta, sa, jim, ha. Gimana? Saya belum dapet apa-apa. Oh, sama Reng. Mang Rapat udah pulang. Udah, dia nungguin laporan dari lu tuh. Mati dah, Mai. Jangan mati dulu, dosa kita masih banyak. Balik yuk. Iya. Duduk tenang, ini hari baik. Jangan sampai ibu itu bertengkar lagi. Iya, saya mau bertengkar sih. Jangan. Sebab apa? Kanan kiri ini adalah dulur deket. Kalau ada apa-apa orang nggak bakalan minta tolong saudaranya yang jauh. Iya, Nah. saya juga ngerti. Harus rukun. Habibah, nanti malam bisa ngajarin saya ngaji kan? Bisa, Bu. Alhamdulillah. Makasih ya. Iya, sama-sama. Yaudah kalau gitu saya permisi ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh. Boleh? Mbak Bibah, boleh minta maaf ya. Boleh ndak menyambut Mbak Bibah seceria biasane. Habis boleh lagi sedih banget. Atine boleh entek. Loh, emangnya ada apa, Bule? Mesin jahitnya boleh rusak ya Mbak Bibah. Ya ampun, Bule. Biba turut sedih ya, Bule. Dan semoga mesin jahitnya bisa cepat diperbaiki. Makasih ya Mbak Bibah. Mbak Bibah emang perhatian sama Bule. Nggak seperti itu. Orang yang pakai kain oranye sama kebaya coklat. Kayaknya tuh selalu bersuka cita kalau Bule itu lagi kesusahan. Loh, itu yang dimaksudkan ibu. Lu nyindir gue ya? Sabar, sabar, sabar. Sabar ada batasnya, Pak. Oh jelas, mainkan. Ya Bule sabar ya. Ngomong apa lu? Nyindir gua? Nggak ada yang nyindir emak. Tapi kalau emak kesindir, tolong segera lakukan pertobatan dan minta maaf kepada Tuhan. Aduh, kayak orang bener aja lu ngomong bawa-bawa Tuhan lu. Emang lu udah bener banget hidup? Pak Tur. Gua yang ngajak ngomong. Oh, lu berani sama gua? Apa lu? Gua lu, berani sama gua lu? Apa? Ngapa lu? Gua takut emang sama lu, gua takut emang sama lu. Sudah. Sudah. Yang mulain dia. Emang saya yang ngajak berantem? Dengerin ya, ini menurut Primbon, ini termasuk Candiolo. Mesti kalah. Nanti cari hari yang baik. Kalau perlu, beli senjata rakitan. Rapopo. Saya emosinya sekarang. Masa ributnya nanti? Sekarang saja. Nyebar godong goro. Sabar, siapa toro. Sabar. Tapi dia yang mulain. Biarin. Aduh. Sudah tuh, ayo. Sudah. Sudah. Sini. Nah. Loh, Bule? Nggak usah cerigis. Boleh kenapa? Nggak usah banyak nanya. Iya, nggak jadi nanya. Bule lagi nggak mau ngomong. Bule lagi males ngomong. Masa iya Bule ngomong-ngomong kalau mesin jahitnya Bule itu belum bener-bener sampai sekarang? Bule, ya wis toh. Jangan terlalu dipikirin. Nanti insya Allah mesin jahitnya bisa bener lagi kok, Bule. Ya kalau bisa betul.